ʻOku ke maʻu ʻetau tui, ʻetau loto lahi. He ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio mai ʻi hono taloni tapu ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono ʻAlo māʻoniʻoni, naʻe hifo ko hotau fetongi huhuʻi. Fakatapu ki hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ke ne huluhulu kitautolu ki he folofola ʻo e misiteli ʻaʻana. ʻEtau kaveinga ʻoku pehē mai, puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi, he ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Puke maʻu ʻetau tui pea tau loto lahi, he ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Huluhulu mei ai ʻi he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake. Vahe 4, veesi 39 mo e veesi 40. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne ʻā, ʻo ne lolomi ʻa e matangi, ʻo ne pehē ki he tahi, Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ʻa e fuʻu tofu lahi. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou tui? Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi, he ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Ko ʻetau folofola ʻi he ʻaho ni, ko e hoko hifo eni mei he talanoa ʻo e Sāpate kuo toki situʻa atu. ʻI he hifo ʻa e talanoa ʻo e vahe ko eni, naʻe fakamamafa ʻa e konga ʻuluaki ʻo e talanoa ʻo e vahe ko eni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua mo e anga ʻene tō. Pea hifo hifo ai ki he konga hono ua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e anga ʻo ʻene tupu. Pea tau hoko mai leva eni ki he talanoa mālie moʻoni ʻo e Sāpate ko eni. ʻOku fakamamafa ia. Ko e loto ʻo e tangata, ko e loto ʻo e tangata ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e loto ʻo e tangata ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau kaveinga, puke ke maʻu ʻetau tui, puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi, he ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Pehē ʻe lau e folofola, ko e fekau eni ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ākonga ke nau ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Pehē ʻe lau e folofola, tau ō ki he kauvai ʻe taha. ʻOku ʻikai ko ha folau angamaheni eni, ʻa e folau ko eni ʻa e ʻEiki mo e kau ākonga. Ka neongo ia, naʻe fai noa pē e fakakaukau ia ʻa e kau ākonga. Naʻa nau pehē pē ko hanau heka vaka pē. Ka naʻe ʻikai. Ko ʻenau heka ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Naʻe fakanofonofo kinautolu ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku pehē pē ʻetau nofo ni, ʻoku ʻikai ko ha nofo angamaheni eni ʻoku tau fai. Ko e folau ni, ʻoku ʻikai ko ha folau angamaheni ia. Ko ʻetau heka, ʻoku tau heka ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakanofonofo kitautolu ʻaki ʻene folofola ʻi he ʻEiki. Naʻa nau heka, talanoa foki e folofola, naʻa nau heka, ʻe hopo atu ʻa e vaka. Pea tau mahinoʻi pē tautolu ʻa e lau e folofola. Naʻe pehē naʻe tō ʻa e fuʻu ʻahiohio lahi. Pea ake e ngaahi peau. Ake e ngaahi peau. Pea kamata ke ngoto e vaka. Ka ko e meʻa mālie, naʻe mohe pē ʻEiki. Ko e mālieʻanga ia ʻA e meʻa naʻe hoko, he naʻe mohe pē ʻEiki. Ki he kau ākonga naʻa nau ilifia. Pea haʻu kiate kinautolu ʻa e loto siʻi ʻo puli meiate kinautolu ʻa e taha ʻa ʻenau ʻi he lotolotonga. ʻA e tokotaha ʻoku nau ʻi hono lotolotonga. ʻOku ʻi honau lotolotonga. Kāinga, ko e manavahē mo e loto siʻi, ko e nāunau ia ʻo e tangata taʻefalala ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke kaunga e meʻa ʻoku hoko ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi kita, pe fakamālohiʻi kita ke te tui ki he ʻOtua. Ka ʻoku fakaeʻa mei ai, mei he meʻa ʻoku hoko, ʻa e tuʻunga hoto tangata ʻi loto. Tau sio ange ki he talanoa ʻa Tēvita. Pehē lau e folofola, pea mou meaʻi kotoa pē e talanoa ʻa Tēvita pea mo Kolaiate. ʻOku hāhāmolofia foki ʻa e faʻahinga tau ko eni ʻa Tēvita mo Kolaiate. Ka ko e fokotuʻutuʻu eni ke fakaeʻa ki māmani, pea ke fakaʻilo ki he ngaahi ʻotua, pea ke fakamahino ki he ngaahi mafai, ko e ngaahi mālohi kotoa pē ʻa e lotolotonga ʻa e tangata ʻoku ʻi he lotolotonga, ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Pea mo e folofola ʻoku ne hanga ʻo fakanofonofo kitautolu ʻi heʻene loto mo e fakakaukau ʻo Tēvita. Hā pē ia e taha ʻene folofola, Saame 119, veesi 105. Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, pea mo e maama ki hoku hala. ʻI he fuofua ʻaho naʻe ʻasi ai ʻa Kolaiate, naʻa ne pole tau ki he tau ʻIsileli. Ha taha ke na tau. Ka ko e lotolotonga ʻo Sihova, naʻe ʻikai ke ʻi ha taha ia. Naʻe ʻikai ke ʻi he tau ʻIsileli ia. Naʻe ʻikai ke ʻia Saula ia. Naʻa mo Saula, naʻe ʻikai ke ʻi ai. Pehē e folofola, pea fanongo ʻa Saula mo e kau ʻIsileli ki he lea ʻa e Filisitia, ʻe tō honau mānava ʻo nau ilifia lahi. Ko ha nāunau ia ʻo ha tokotaha ʻoku taʻefalala ʻOtua. Ko ʻeku kaveinga ʻoku pehē mai, puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi, he ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. ʻI he taimi ko eni, ʻaho eni ʻe 40 ʻa e pole tau ʻa Kolaiate. ʻIkai pē ha ngū. Ka ko e fehuʻi, ko fē ʻa Sihova? Ko fē ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e matatau ʻo ʻIsileli? Naʻe ʻikai ke ʻi he kau tau ʻIsileli ia. Naʻe ʻikai ke ʻia Saula ia ko e tuʻi. Ka naʻe ʻi he feituʻu ia. Naʻe ʻi he feituʻu ia ʻoku ne ʻafioʻi, ʻoku ne taau mo ia. Pehē e folofola, ʻi he tafaʻaki ʻe taha, fekau ʻe Sese ʻa Tēvita, haʻu heni, ʻo ke ʻalu ki he matatau ʻo ʻIsileli, ʻave ʻa e meʻakai ko ē ki hoʻo ngaahi taʻopepe. Fai noa pē ʻa e ʻalu ʻa Tēvita, ʻo hangē tofu pē ko e fai noa atu ʻa e folau ʻa e kau ākonga ʻi he vaka ko eni. Fai noa pē ʻa e laka atu ʻa Tēvita. Ka ko e fehuʻi, ko e hā hona kehekehe? Ko e hā hona kehekehe? ʻAlu atu ʻa Tēvita ʻo ne lele ki he matatau, ki hono ngaahi tokoua. Pea lolotonga ʻenau talanoa, pea ongo mai ʻa e pole tau ʻa Kolaiate. Pea fanongo ki ai ʻa Tēvita. Pea pehē fanongo ki ai mo e kau tau ʻIsileli, aʻu kia Saula. Ka naʻa nau lele kotoa atu ʻi heʻenau manavahē, pea mo ʻenau ilifia. Ko fē ʻa Sihova? Ko fē, ko e hā e fehuʻi, ko e fehuʻi ki ai, ko fē ʻa Sihova? Naʻa nau ilifia, pea nau toe. Naʻe ʻiate kinautolu ʻa Sihova. Naʻe ʻiate kinautolu nai ʻa Sihova? ʻI he fanongo ki ai ʻa Tēvita, naʻe ʻikai ke lele ia ʻo tonu. Naʻe ʻikai lava ke ne fakalongo. Naʻe ʻikai lava ke ne tukunoaʻi. He ko e lea ʻa e Filisitia naʻe ʻikai fai ia ki ha tangata. Ka naʻe fai ia ʻo lave mai ki he tokotaha naʻe lotolotoi kakato ai ʻa Sihova. Pea lolotonga ʻenau toi, ʻenau loto siʻi, ʻenau taʻehanger. Mo e eʻa hake, mo e eʻa hake ʻa e leʻo ʻo e fakataulama. Ka ko hai tuʻu ha toe leʻo ke ne fakaeʻa ʻi he lotolotonga ko ē? He ko hai, he ko hai ʻa e motuʻa taekamu ni ke ne luki ki he ngaahi matatau ʻo e ʻOtua moʻui? Ko e nāunau ia ʻo e ilifia mo e loto siʻi ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ha tangata, falala ʻOtua. Ko ʻetau kaveinga ia ʻoku pehē ni. Puke maʻu ʻetau tui, ʻetau loto lahi. He ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. Fanongo ʻa Saula ki he lea ʻa Tēvita, pea ne ʻomi ia ki hono lotolotonga, ne fokotuʻu ai. Sio ʻa Saula ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea ne sivi ia. Naʻa ne fua ʻaki ia e ngaahi fua fakatangata. Ka ko e ola ʻoku maʻu mei ai ʻoku hala. ʻIkai te ne lava ia ha meʻa. Ko e ola ʻoku maʻu mei ai ʻoku ʻikai. Heʻikai ke ne ikunaʻi ʻe Kolaiate. Mou manatuʻi foki, ko e mafatukituki e faʻahinga tau pehē ni. He ko e foʻi ʻa e sino ʻe taha, ʻe taki pōpula ʻa e toenga. Naʻe aʻu ʻe Tēvita kia Saula ʻa e fuʻu mafi ʻa e ʻOtua, ʻo ne fakamatala ki he anga ʻo ʻene sio ki he meʻa ʻe hoko ʻi heʻene tau mo Kolaiate. ʻO ne toʻo mai ʻene talanoa fakatātā ki ha meʻa naʻe hoko. Ka ko e meʻa ia ʻe hoko. Ka ko e meʻa ia ʻe hoko. Naʻe ʻi ai ha laione mo ha pea. Naʻa na ʻave ha lami mei he tākanga. Pea u tuli ki ai ʻo toʻo ia, ʻo taaʻi ia, ʻo hamusi ia mei hono ngutu. Pea naʻa na tuʻu kiate au, nau taaʻi ia, pea u tāmateʻi. Ko e laione mo e pea, nau taaʻi ʻo tāmateʻi, nau taaʻi fakatouʻosi. Ka ko e motuʻa Filisitia taʻekamu ni, te ne tatau pē mo ha taha ʻiate kinaua. Ke tau fakatokangaʻi ange ʻa e fua fakatangata mo e sio ʻa e tangata ʻoku nofo ʻi lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e sio fakatangata ē, ko e nofo ē ʻa e tangata ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ia, ko e ikuna tau, pehē foki e talanoa ʻa e folofola, ko e ikuna tau ʻa e kau ʻIsileli, ʻoku nau tuʻu tatali maʻu pē, kae ʻoleva ke folofola atu ʻa Sihova. ʻIo, te mou ikuna. ʻIo, te nau ikuna. Ka nau toki tuʻu ʻo ʻalu. ʻI he talanoa ko eni, naʻe ʻosi sio pē ʻa Tēvita ia ki he foaki mai ʻa e ʻOtua. Foaki ange ʻe he ʻOtua ki ai ʻa e mālohi te ne ikuna. Naʻe ʻikai ke toe veiveiua ia ʻene lea kia Saula. He naʻa ne mahinoʻi pea ne ʻiloʻi ʻi hono lotolotonga ʻoku ne nofo maʻu ai. ʻOku ne nofo ai mo e ʻOtua ʻoku ne tauhi ki ai. Naʻe ʻikai fakatuʻupakē kia Tēvita, he naʻe ʻikai ke ne veiveiua ia. Naʻe loto lahi ke tuʻu maʻu ʻa ʻene tui, he naʻa ne ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi. He ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke tau maʻu ha meʻa. Ko e hā e meʻa, ʻa e lahi e meʻa ʻoku tau maʻu. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke tau hanu ʻi ha siʻisiʻi ha meʻa ʻoku tau maʻu. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke te tui, pea te falala ki he taha ʻoku te ʻi hono lotolotonga. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia. Ke te tui pea te falala ki he tokotaha ʻoku te ʻi hono lotolotonga. Ne fakatui ʻe Saula, pehē talanoa, fakatui ʻe Saula ʻene teunga tau. Pea ne ʻoange ki ai ʻene heletā. Ka kia Tēvita naʻe topono pē hono loto ʻi heʻene ʻilo ʻoku ne ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. Ko e fakakoloa ia ʻi he loto ʻo e tamaioʻeiki. Ka pehē ʻe Tēvita heʻene lea, ko Sihova naʻa ne hamusi au mei he ngutu ʻo e laione mo e pea. Pea ko Sihova pē te ne toe hamusi au mei he nima ʻo e Filisitia ko eni. Ko e lea ia ʻa e tangata ʻoku ne ʻiloʻi. Ko e lea ia ʻa e tangata ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ne ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Ko e nāunau ia ʻo e tangata ʻoku tui pea mo falala ʻOtua. ʻOku ʻikai tō kelekele ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tō loloto maʻu pē ia ki he loto ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ki ha moʻui ʻa e tokotaha pē ʻo hangē ko Tēvita. Puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi. He ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. ʻUnu atu ʻa Tēvita, pea ofi mai ʻa Kolaiate. Naʻe kata ʻa Kolaiate. Ka ko e sio fakatangata pē foki. Ke tau fakatokangaʻi ange ʻa e sio naʻe fai mai kia Tēvita. Mei he taʻokete pē ʻo Tēvita, mei he kau tau ʻo ʻIsileli. ʻIo, naʻa mo Saula naʻe kau mui. Ka naʻe mahino, ko e ngaahi sio fakatangata kotoa pē. Ko e koto taʻeʻaonga mo taʻelava ki he moʻui ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. Ko e ʻaho ni, te u taaʻi koe. Ko e lea ia ʻa e toʻa. Ko e lea ia ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ne ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. Ko e ʻaho ni te u taaʻi koe. Pea te u tuku ho tau Filisitia, ʻangaʻanga ho tau Filisitia ki he manupuna ʻo e ʻatā. Pea mo e manu totolo ʻo e fonua, manu fekai ʻo e fonua. He ʻoku ʻikai ko e matatau pē ʻo ʻIsileli naʻe pole mai ki ai ʻa Kolaiate. Ka naʻe pole ia ki he ʻOtua ʻo e matatau ʻo ʻIsileli. Ka ko e ʻOtua ʻo e matatau ʻo ʻIsileli, ko ia ia naʻe luki mai ki ai ʻa e tangata ko ē. Mo e meʻa kotoa pē ʻa e talanoa, naʻe ikuna ʻe Sihova ʻia Tēvita ʻa e tau ko eni. Pea mei ai naʻe ikuna leva ʻe Tēvita ʻia Saula ʻi he loto ʻo e kakai kotoa pē. Ko e faʻahinga tūkunga loto ia ʻo e moʻui ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻo Sihova. Naʻe nofo ʻa e kau ākonga ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Naʻa nau maʻu folofola ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻa e tūkunga loto ʻoku taau mo e ʻEiki. Naʻe mahinoʻi pē he ʻEiki ʻa e tūkunga naʻa nau ʻi ai. Ka naʻe hoko pē ʻa e ʻEiki ia ko e tūkunga moʻoni ʻiate kinautolu. He toki ʻEiki fakatō ki lalo. Ka naʻe hoko pē ʻa e ʻEiki ia ko e tūkunga moʻoni ʻiate kinautolu. Naʻe ʻikai fakahoʻasi ia ʻe he matangi ke ne ʻā ai. Ka naʻe fakahoʻasi ia ʻi heʻenau tui vaivai. Naʻe fakahoʻasi ia ʻi heʻenau tui vaivai. He ko e taʻemaʻu ʻa e loto moʻoni, ʻoku ne taʻotaʻofi kita. ʻOku ne fakafaingataʻaʻia kita. ʻOku ne hanga ʻo ofeʻi kita ke te afe mei he taumuʻa mo e palani ikuna ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, kuo pau ke hohoa tatau, hohoa mālie ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua, pea mo e loto ʻoku tau nofo ai. Naʻe lolomi ʻa e matangi pea ne valokiʻi kinautolu. Naʻa ne tuhuʻi. Naʻa ne tuhuʻi ʻi loto mo e tuʻunga ʻa e tangata ʻi loto mo e tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. Ko e talanoa ʻa Tēvita naʻe fakamatuʻunga ia ʻi he loto moʻoni. Naʻe fakamatuʻunga e talanoa ʻa Tēvita ʻi he loto moʻoni. Kae toe ai pē ʻa e loto siʻi. Kae toe ai pē ʻa e loto siʻi. Ko e talanoa ʻo e ākonga, ʻo e kau ākonga, ke hiki hake ʻa e loto siʻi, ko e fakaʻamanaki ia ki he loto vaivai. Ke fakafoki ʻa e ngaahi loto ki he tūkunga ʻoku taau mo e lotolotonga ʻa e ʻOtua. Pea ko e ongoongolelei ia. Ko eni ʻa e ongoongolelei ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa pē ʻo e ʻamanaki lelei kiate kinautolu ʻoku tui. Ko e talanoa ʻo e ʻamanaki lelei kiate kinautolu ʻoku tui. Naʻa ne tutuʻu ʻo aʻu ki he kolosi. Naʻa ne ikuna. Pea ko e Laumālie moʻoni, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Tuʻunga ʻi he ʻEiki kiate kitautolu, fakafoʻituitui. Ke ʻilonga ʻa ia ʻoku tui pikitai, ʻe lotolotoi ai ʻa e Laumālie Moʻoni. Pea hohoa mālie leva ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua, pea mo e loto ʻoku nofo ai ʻa e ngaahi moʻui. Pea ʻe tafe leva ʻa e mafi ʻo e ʻOtua, ʻo hā leva, ʻe hā ai ʻa e lahi ʻa e ʻOtua. Pea ʻe ʻi ai e ikuna ʻa e ʻOtua ʻi ha moʻui pehē. ʻO ʻikai leva ke te manavahē matangi. ʻO ʻikai leva ke te manavahē matangi, pe te te manavahē Kolaiate. Ka ʻoku te puke maʻu ʻete tui, pea te loto lahi. He ʻoku te ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Puke maʻu ʻetau tui, pea tau loto lahi. He ʻoku tau ʻi hono lotolotonga. ʻĒmeni.